Español: cómo eliminar el sonido de fondo de un video en InShot. Hola a todos, bienvenidos nuevamente a mi canal How to Apps. Soy Bipin Basnat y hoy te guiaré sobre cómo puedes eliminar o borrar el sonido de fondo de un video en InShot. Ahora, el proceso en sí es simple, así que déjame guiarte de manera rápida y fácil. Simplemente debes abrir la aplicación InShot. Deberías obtener una interfaz como esta. Simplemente toca la opción de video y luego selecciona un video al que deseas agregar y eliminar el fondo. Ahora puedes tocar en nuevo y seleccionar uno de tu galería. Solo seleccionaré uno de ahora. Aquí puedes ver que he cargado un video, ¿no? Ahora, lo siguiente que quieres hacer es eliminar el sonido de fondo. Simplemente puedes tocar el video que tienes aquí. Simplemente selecciona el video. Simplemente eliminaré el otro aquí. Ahora puedes ver que tengo un solo video aquí. Ahora, lo que quieres hacer es simplemente seleccionar la opción de volumen. Desliza el dedo hacia la derecha y selecciona la opción de volumen. Tócalo. Una vez que toques el volumen, tendrás dos opciones diferentes. Si solo deseas eliminar el sonido de fondo, simplemente puedes seleccionarlo. Puedes poner el volumen a 0 aquí y se eliminará por completo. Sin embargo, si deseas eliminarlo, simplemente toca en extraer audio y podrás ver que el audio se extraerá aquí. Ahora simplemente toca el audio que acabas de extraer y simplemente toca en eliminar. Y una vez que lo hagas, el audio extraído se eliminará. Así es como puedes eliminar un audio extraído o puedes eliminar el sonido de fondo en un video en InShot. Si deseas agregar otro, simplemente puedes tocar en música más o puedes grabar otro. Espero que esto te haya ayudado. Dale me gusta y suscríbete y no olvides dejar un comentario a continuación si tienes más problemas.